A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^li^bin Guoqv naaiv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mangc, maaih nyungc mbuo maaih yiem naaiv seix zaangc. Ging-Sou gorngv mbuo yietc zungv kungx morngh. Maaih butv zoih nyei mienh kungx mauv zinh nyaanh. Zinh zoih maaih camv yaac maiv njien-youh, weic zuqc mauv camv nyei hnyouv zornc maiv haih dingc liouh. Zinh zoih gunv hnyouv zoux kouv hnangv nor. Taux maengx guei nzuonx seix yaac dorh meih mingh. Zinh zoih maaih camv yaac benx kungx morngh. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ziangh hoc mbuo lomh nzoih nyei aengx duqv buangh doic yiem naaiv se maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv yaac zeiz orqc. Nyei laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo koi dienx taaih daaih jiu tong yiem naaiv se gengh nyei laengz zingh haic. Nor naaiv deix caamx mbuo gorngv taux Yopv nyei maengc nor, mbuo jangx duqv nyei fai? Nor orqc, Yopv nyei maengc ninh biux mengh bun mbuo buatc gorngv zien sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh naaiv maengc horpc zuqc hnangv ninh nor. Mbuo Iu-Mienh camv nyei duqv daaih sienx Ziouv mv baac mbuo nyei maengc maiv tiuv. Nor mienh muoz-doic, maaih deix mbuo bieqc hnyouv dorngx, mbuo hnamv daaih gorngv mbuo sienx liuz Ziouv ziouc gaux aqv, mbuo duqv njoux aqv. Mbuo sienx Ziouv daaih naaic hnangv gu'nguaaz gox jungh cuotv daaih. Se gorngv gu'nguaaz maiv huopv nyorx, ninh yiem maiv lauh ninh yaac daic aqv. Fih hnangv nyei mbuo nyei lingh wuonh mbuo duqv siang-siang maengc daaih, mbuo mv huopv nyorx se mbuo mv hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv duqv ei jienv zaux mbuo nyei sienx fim ziouc manc-manc daic mi'aqv. Maaih ziex dauh yiem wuov jiu-baang sienx fim mv gaengh daic mv baac njormh, bueix jienv dingh dingh, mv nyanc haaix nyungc mv cuotv qaqv, haih daic duqv nyei. Orqc, weic naaiv mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zaah mangc gaax orqc gorngv mbuo sienx Ziouv naaic zien-zien nyei sienx nyei fai, fai mbuo gaav laaic duqv mbuo sienx, mv baac zien-zien mbuo maiv sienx. Se za'gengh nyei korv-fiqv haic, maaih ziex dauh mienh muoz-doic daaih bieqc jiu-baang ziex ziepc hnyangx nyei, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei, ninh mbuo zoux ziex nyungc yiem wuov jiu-baang orqc, fu-sux tengx mienh, mv baac zien-zien ninh mbuo maiv duqv sienx Ziouv, weic zuqc ninh mbuo kaux ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo zoux liuz hnangv naaiv nor Ziouv ziouc hnamv ninh. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nyungc bun mbuo haih hungh heic nyei bieqc hnyouv dorngc. Gengh yaac maiv oix bun mbuo yietc dauh piatv wuov tin-dorngh, Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, dongh wuov Ziouv liuc leiz jienv bun mbuo wuov, oix bun mbuo dauh dauh duqv mingh hnangv Ziouv orqc. Ziouv yaac za'gengh nyei oix bun mbuo duqv mingh naaic. Mbuo duqv gorngv jiex daaih Yopv nyei maengc naaiv orqc, zien-zien nyei sienx Ziouv maengc tiuv ninh orqc, hnangv nor longc ninh nyei m'zing. Se gorngv ninh m'zing mangc haaix nyungc liuz zoux bun ninh haih zoux dorngc nor, ninh maiv mangc. Ninh nyei nzuih-baengx se gorngv haaix nyungc dongh wuov ninh gorngv daaih maiv ceix ganh dauh, ninh yaac faix fim nyei ninh maiv gorngv. Liuz ninh maaih hnyouv tengx ganh dauh. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh camv gau, ninh maaih saeng-kuv benx cin benx waanc dauh nyei. Naaiv aqv nor ninh maiv zeiz gorngv liouh jienv ninh ganh hnangv, mv baac ninh tengx ganh dauh. Zeiz nyei, mbuo hiuv duqv nyei gorngv se wuov Yopv ninh za'gengh benx dauh butv zoih nyei mienh. Mv baac ninh hiuv duqv ei nyungc-nyungc wuov ninh maaih nyei se yiem Ziouv Tin-Hungh bun daaih. Hnangv naaiv orqc, maiv gunv ninh butv zoih nyei, ninh maaih nyaanh camv, mv baac mv maiv zoux bun ninh leih gox Ziouv. Mv baac korv-fiqv haic maaih ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev mienh, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, ninh mbuo maaih nyaanh camv, maaih baengh orn, kuh yiem kuh nyanc nor, ziouc maiv longc Ziouv aqv, ziouc maiv kaux Ziouv aqv, mingh bangc kaux zinh nyaanh. Naaiv orqc mbuo zuqc faix fim. Se gorngv mbuo kaux bangc haaix nyungc nyei a'leiz se mbuo bun naaic benx mbuo nyei ziouv mi'aqv, mbuo baaix zaangc naaic mi'aqv. Maaih ziex dauh naaiv lungh ndiev mienh baaix zaangc zinh nyaanh. Maaih zinh nyaanh, maaih nyaanh nor, hnamv daaih haih maaih baengh orn, maiv nzauh aqv, yie oix zoux haaix nyungc zoux duqv aqv. Naaiv orqc ziouc kaux bangc zinh nyaanh. Mv baac mbuo jangx jienv orqc, zinh nyaanh naaic mbuo kaux bangc maiv duqv, maaih hnoi ninh yaac haih nzitc nyei. Yopv ninh maaih zinh nyaanh camv, ninh maiv kaux ninh nyei zinh nyaanh, ninh zieqv duqv hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh se longx gauh jienv jiex Ziouv nyei fuqv. Hnangv naaiv ninh kaux bangc Ziouv. Dongh naaiv aqv, ninh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, nyungc-nyungc saeng-kuv ninh maaih nyei daic nzengc, ninh nyei auv-jueiv daic nzengc, maiv maaih yietc nyungc. Mv baac ninh corc kaux bangc Ziouv, weic zuqc ninh maiv duqv kaux ninh nyei zinh nyaanh, gunv ninh maiv maaih haaix nyungc ninh haih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh duqv. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv orqc, mbuo mangc naaiv orqc, Yopv ninh hnangv nor gorngv yiem Yopv 31 zaang 24 mingh taux 25 orqc, Yopv gorngv, Se gorngv yie longc jiem zoux yie kaux nyei dorngx, aengx mbuox zien jiem, Meih benx yie kaux wuonv nyei dorngx. Se gorngv yie weic yie maaih zinh zoih bungx zuoqc, fai weic yie nyei buoz zornc duqv camv njien-youh. Naaiv orqc se ninh yaac a'leiz ninh gorngv ninh maiv kaux bangc ninh nyei jiem, ninh nyei nyaanh, zinh zoih nyungc-nyungc ninh maaih nyei wuov, mangc duqv buatc nyei wuov, ninh maiv kaux bangc naaic. Mv baac ninh kaux bangc Ziouv, dongh ninh mangc maiv buatc, ninh maaih sienx fim yiem Ziouv, ninh sienx Ziouv. Orqc, mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo za'gengh nyei oix zuqc faix fim, haaix hnoi mbuo kaux bangc haaix nyungc yaac zeiz orqc, dongh mbuo mangc duqv buatc nor, naaic aqv zuqc zoux bun mbuo leih go Ziouv mi'aqv. Lengc jeiv nor gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv nor, za'gengh nyei haih baeng duqv mbuo nyei sienx fim leih go Ziouv. Se gorngv orqc mbuo maaih hnyouv lorz zinh nyaanh, guangc maiv mingh zoux leiz-baaix, orqc guangc maiv mingh hoqc Ging-Sou, guangc maiv mingh daux gaux nor, mbuo nyei sienx fim leih go go jienv mingh, nqa'haav mbuo nyei sienx fim yaac daic mi'aqv. Yiem wuov Ti^mo^tai Sou 6 zaang 10 orqc gorngv mbuox mbuo mengh nyei orqc, naaiv Ging-Sou gorngv, Weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh, maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Maaih mienh camv hnamv nyaanh zoux nyei nyungc-nyungc weic duqv nyaanh. Maaih sieqv dorn oix maaic sin, fai maaih deix domh mienh maaic ninh mbuo nyei fu'jueiv, bun ninh mbuo fu'jueiv mingh maaic sin weic duqv nyaanh. Fai maaih deix yaac mingh ndouv zinh weic oix duqv nyaanh. Nor orqc, Ging-Sou gorngv naaiv deix jauv ziouc haih zoux bun mbuo zuqc nzauh camv hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, maiv zix zinh bun mbuo hnamv Ziouv gauh camv hnamv zinh nyaanh. Mbuo hnamv zinh nyaanh nor, kuh morngh hnangv orqc. Maaih nyungc mbuo maaih yiem naaiv seix zaangc, Ging-Sou gorngv mbuo yietc zungv kuh morngh. Maaih butv-zoih nyei mienh kungx mauv zinh nyaanh, zinh zoih maaih camv yaac maiv njien-youh. Weic zuqc mauv camv nyei hnyouv, zornc maiv haih dingc liouh, zinh zoih gunv hnyouv zouv kouv hnangv naaiv. Taux maengc guei nzuonx seix yaac dorh meih mingh, zinh zoih maaih camv yaac benx kungx morngh. Se mienh muoz-doic, se gorngv mbuo kaux bangc zinh nyaanh nor, kuh morngh nor se gengh zien haic nyei. Nor mbuo aengx daaih mangc Yopv naaiv orqc, ninh yiem nyei dorngx naaic maaih mienh camv nyei ginv baaix zaangc wuov mba'hnoi, maaih deix yaac baaix zaangc hleix, maaih deix baaix zaangc hlaax. Liuz ih jaax hnoi maaih mienh fih hnangv nyei corc baaix zaangc mba'hnoi nyei. Mv baac nor orqc, Yopv ninh hiuv duqv nyei haaix dauh se za'gengh nyei benx zien Ziouv. Yopv ninh mv duqv baaix zaangc mba'hnoi, tov mba'hnoi ziux goux ninh, ninh kungx baaix zaangc Ziouv hnangv. Orqc, mbuo Iu-Mienh mbuo ziex dauh mbuo baaix zaangc mbuo nyei ong-taaix zeiz nyei fai? Nor a'hnoi yie duqv haiz wuov, nauz, yie caux nauz gorngv waac jiu tong, nauz yiem wuov jauv-zei wuov, ninh gorngv, O, ih jaax hnoi mienh duqv bungx nqoi, liemh Ziouv yaac maiv sienx, mienv yaac maiv sipv. Nor lungh ndiev mienh maaih camv gorn hnangv naaiv nor aqv. Naaiv nyei a'leiz se ninh mbuo kaux bangc ninh mbuo ganh, ninh mbuo sipv ninh mbuo ganh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh se haih tengx duqv ninh mbuo ganh. Mv baac orqc, mv maaih haaix dauh haih tengx duqv ganh. Nor orqc, mienh muoz-doic, maiv hiuv duqv ih hnoi mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv mv baac mbuo corc geh wuov geh naaiv, sipv wuov sipv naaiv maaih nyei fai? Se gorngv maaih nyei nor, mbuo zuqc goiv hnyouv, kungx sienx kaux bangc Ziouv hnangv. Yopv ninh gorngv ga'nyungc zienh ninh maiv sipv maiv baaix zaangc, mv baac ninh baaix zaangc Ziouv hnangv. Yiem naaiv Yopv 31 zaang 26 mingh taux 28 Yopv gorngv, Se gorngv yie buatc mba'hnoi ziux cuotv njang, fai buatc hlaax nyei njang-laangc njiec gu'nguaaic, yie nyei hnyouv beih ndiev zuqc yuqc, yie nyei nzuih nzom yie nyei buoz bun cing taaih ninh mbuo. Naaiv yaac benx siemv zuiz jien oix zuqc dingc nyei zuiz, weic zuqc yie maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh. Se orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv nor, mbuo corc bun ga'nyungc daaih baeng mbuo nyei hnyouv, orqc, bun nyaanh daaih baeng mbuo nyei hnyouv, bun maiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh daaih baeng mbuo nyei hnyouv, mbuo mingh dorng jaa caux ninh mbuo, mbuo hungh heic nyei haih guangc mbuo nyei sienx fim. Yopv gorngv se naaiv nyungc zuiz se za'gengh nyei gamh nziex haic, weic zuqc mbuo zuqc dingc zuiz, maiv haih duqv mingh caux Ziouv yietc liuz nyei yiem wuov. Orqc, naaiv mienh muoz-doic, naaiv orqc mbuo duqv muangx wuov zungh eix se Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux orqc. Naaiv se gorngv taux wuov fingv daaih maah. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo za'gengh nyei qiemx zuqc fingv faaux daaih, nyie daaih, mbuo zuqc ziux njang, mbuo bun Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih za'gengh haih maaih maengc. Nor orqc, bun mbuo muangx naaiv nzung oc. Ziangh daaih aac hnangv dangh jiex oix buangh sin cui oc daaih aac, ziouc zeiz oc muangx. Dangh zanc maaih youc cing haic ziex oix ziangh maengc lingh wuonh qiemx njoux oc en. Jiem nyatv aac, singx lingh aac, singx qiex taux oix kuinx zuangx jiu-baang nzoih fingx oc fiem. Sienx fim naaic fei liuz aac, njongc nangc nzuonx oix hlaaix gorx njormh aac mingh njongc ganh oc nyie. Maaih ziouc njang laangz aac, ziux sienh zaangc oix i oc bun aapv ei louh orm muangx oc sienh oc. Gunv jienv weic zeiz ganh aac, sienx fim wuonv oix i baac baac maah gen laanh louh oc bin oc. Fingx daic weic jorm hnyouv aac, fu-sux Ziouv oix gapv oc fiem, gapv ei ceix jiu oc baang oc. Gapv fiem aac, cuotv nyienx aac, haengx gong fiou oix ei jienv Yesu nyinh waac oc fiou. Fangx taux lingh wuonh aac, ndongc haaix nyei jaaix oix nzoih oc daaih jorm hnyouv njoux lingh oc wuonh oc. Haengx zunc weic kuv fienx aac, njoux en doz oix binv mbuo maaih maaih nor nyanc duqv guaiv o fiem oc. Ziouv funx naaic baamh mienh naaic lingh wuonh jaaix oix yaac oix nyanc o wuonh zuqc mietc o ih nor. Sienx liuz zinh nyienc naaic ganh longc Ziouv oix ninh jienv Yesu yaac caqv o jiu. Setv mueiz Ziouv waac kuinx nyienc douc oix yaac jouv louh yie o su zoih aengx o daaih, zoih daaih weh yaac zeiz yaac guangc nyienc zuiz oix daaih zipv ging o fiem zuov Ziouv o nyanc nor. Hlaax nyanc weh ging fiem mbenc nzoih douc oix maaih nyei duqv o buangh Ziouv yie o suo. Yesu weh binc zeiz siang-laangc Ziouv oix, oix o dorh siang-mbuangz bieqc tin naaiv o dorngx oc. Oix ginv siang-laangc zuqc giux eix oix siang o laangc norm eix duqv winh o eix nor. Ziouv duqv weh bieqc gaengh juangc doic weic oix doix o dauh orn-lorqc maanc cin o. Lauh mbuo maiv duqv haiz mbuo nyei nzung eix nor, ih hnoi mbuo duqv haiz gengh nyei longx haic nyei orqc. Nor mbuo bun mbuo zaah mangc gaax, mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo za'gengh nyei sienx Ziouv nyei fai? Fai mbuo nyei sienx fim njormh nyei aqv, fai mbuo nyei sienx fim daic mi'aqv? Maiv gunv orqc, mbuo nyei sienx fim njormh fai maiv maaih sienx fim aqv, daic mi'aqv nor, mv corc mv gaengh zaih mbuo ih hnoi aengx haih nzuonx daaih lorz Ziouv duqv nyei. Nor maaih deix gorngv, yie hnangv haaix nor hiuv gorngv yie corc maaih sienx fim? Yie hnangv haaix nor hiuv gorngv yie zien-zien nyei sienx Ziouv? Naaiv ziex dauh nyei mbuo duqv haih buatc nyei nor, mbuo za'gengh nyei maaih zien nyei sienx fim. Nor mbuo liemh jeiv nyei mbuo duqv mangc naaiv Yopv ninh se benx dauh dongh wuov zien nyei sienx Ziouv, ninh nyei sienx fim yaac nangh nyei. Orqc, jangx mbuo gorngv taux ninh sienx Ziouv, ninh za'gengh bun nzengc ninh nyei hnyouv bun Ziouv. Naaiv aqv, se zeiz orqc, se mv zeiz gorngv aav dangh sienx dangh mv sienx. Orqc, mienh muoz-doic, gorngv taux mienh nzorng mbuo, mienh zoux doqc bun mbuo nor, mbuo hnangv haaix nor zoux bun ninh mbuo? Orqc, se gorngv mbuo oix jaauv win, maaih deix naaic mienh zungv gaengh zoux doqc bun mbuo, mbuo zungv zoux doqc bun mienh ndaangc. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nor, bun cing gorngv mbuo nyei sienx fim njormh nyei aqv, fai mbuo maiv zien-zien nyei sienx Ziouv. Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mbuo jaauv win nyei jauv. Yopv 31 zaang 29, 30 ninh gorngv, Se gorngv yie buatc nzorng yie wuov deix zuqc baaic, buatc ninh mbuo zuqc orqv sic ziouc njien-youh a'hneiv, yie zungv maiv bun yie nyei nzuih baamz zuiz, ziouc bun ninh mbuo zuqc daic. Se oix naaiv nor, Yopv ninh buatc mienh nzorng ninh, ninh nyei win-wangv wuov, maiv zeiz gorngv ninh zoux doqc bun wuov deix, ninh buatc wuov deix buangh zuqc sic, buangh zuqc naanc zingh, yaac maiv gorngv doqc, ninh yaac maiv mangc piex wuov deix, maiv hnamv doqc bun wuov deix, fai maiv oix buatc wuov ninh nyei win-wangv wuov zuqc kouv. Orqc, Lomaa Sou 12 zaang 19 mingh taux 21 njaaux mbuo mengh nyei orqc gorngv, orqc, naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuo zuqc hnangv nor zoux bun mbuo win-wangv. Mbuo zuqc hnangv nor zoux bun mienh ndongc wuov nzorng mbuo wuov. Nor naaiv Ging-Sou gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jaauv win. Oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc meih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, jaauv win se yiem yie, yie za'gengh jaauv aqv. Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, se gorngv meih nyei win-wangv hnyouv sie, oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Jaang nqaatv nor, oix zuqc bun wuom ninh hopv. Meih hnangv naaiv nor zoux, ninh ziouc nyaiv aqv. Maiv dungx bun orqv nyei hingh meih. Daaux nzuonx oix zuqc bun longx nyei hingh orqv nyei. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo haih zoux hnangv naaiv nyei fai? Mbuo haih zoux nyei. Se gorngv bun Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo zien-zien maaih Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix, yie mingh nziaaux mangc wuov Fu^lăng^se Diex mbuo, ninh mbuo benx Janx-Yinh, mv baac ninh mbuo zinh ndaangc zoux gong caux mbuo mienh dorh kuv fienx mingh zunh caux mbuo Iu-Mienh, mv baac ih zanc ninh mbuo nzuonx daaih ninh mbuo nyei guoqv. Ninh gorngv taux maaih dauh yiem wuov jiu-baang wuov fiev fienx hemx ninh, gorngv waac hniev nyei, doqc nyei bun ninh, mv baac ninh gorngv longx nyei nzuonx bun wuov dauh. Liuz ih zanc ninh buatc wuov dauh nyei a'leiz tiuv mi'aqv, zoux longx bun ninh camv nyei nor orqc. Naaiv aqv, se hnangv naaiv orqc, mienh nzorng mbuo zoux nyei maiv benx nyei, mbuo maiv dungx nzorng ninh mbuo. Mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo guangc zuiz bun ninh mbuo, tov mbuo la'kuqv dongh wuov ninh mbuo zoux maiv benx nyei. Ging-Sou gorngv jaauv win se maiv zeiz mbuo nyei gong, se benx Ziouv nyei gong. Liuz Yopv ninh aengx gorngv taux zipv kaeqv dongh wuov maiv buatc jiex nyei mienh, jiex jauv nyei mienh wuov. Naaiv aqv nor ninh a'hneiv nyei zipv. Nor orqc, maaih deix mienh mingh ganh norm laangz mv baac mingh maiv taux, taux mbuo nyei laangz yaac hmuangx haic aqv. Nor gorngv mbuo koi biauv bun ninh mbuo bueix, zouv lai-hnaangx bun ninh mbuo nyanc zipv ninh mbuo, maiv gunv mbuo mv buatc jiex ninh mbuo, mbuo horpc zuqc hnangv naaiv nor zoux. Yopv ninh gorngv yiem naaiv Yopv 31 zaang 31 mingh taux 32 ninh gorngv, Se gorngv yiem yie nyei ndopv-liuh nyei mienh maiv gorngv, maaih haaix dauh maiv duqv nyanc ninh nyei ziouv nyei nyanc hopv beuv? Yiem go daaih nyei mienh maiv zuqc yiem hienh horngc jiex muonz. Yie nyei gaengh koi nqoi zipv jiex jauv nyei mienh. Yiem mbuo laangz se mv maaih kaeqv biauv mienh, se hnangv yiem Yopv naaiv zinh ndaangc orqc, nor mienh jiex jauv ninh mbuo maiv dorngx bueix nor, oix zuqc la'guaih bueix wuov ga'nyiec. Nor Yopv maaih hnyouv jangv nyei koi biauv zouv lai-hnaangx bun ninh mbuo nyanc orqc. Mienh muoz-doic, mbuo ni, mbuo hnangv naaiv nor zoux nyei fai? Mbuo a'hneiv zipv kaeqv mienh nyei fai? Se gorngv mbuo maaih wuov Tin-Hungh nyei gong-mienh ganh norm guoqv mingh nziaauc mangc mbuo, mbuo a'hneiv nyei koi biauv zipv ninh mbuo nyei fai? Fai mbuo a'hneiv nyei koi mbuo nyei biauv, longc mbuo nyei biauv daaih hoqc Ging-Sou nyei fai? Fai mbuo a'hneiv nyei koi mbuo nyei biauv, se gorngv maaih mienh oix daaih caux mbuo gorngv waac, buangh zuqc naanc zingh kouv oix daaih caux mbuo gorngv waac, mbuo a'hneiv nyei koi mbuo nyei biauv, longc ziangh hoc caux ninh mbuo nyei fai? Nor se gorngv mbuo mv koi jiex mbuo nyei biauv, mbuo kungx mingh ganh dauh nyei biauv mingh nyanc, mingh hopv, mingh zoux leiz-baaix, mv baac njapv jienv mv koi mbuo nyei biauv nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo a'hneiv nyei koi biauv. Mbuo maaih biauv se weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun daaih, benx Ziouv Tin-Hungh nyei orqc. Nqa'haav laai nyei nyungc zeiv dongh mbuo mangc Yopv, dongh wuov ninh se zien-zien nyei sienx Ziouv nyei mienh orqc. Ninh gorngv haaix zanc ninh zoux dorngc nor, ninh zuqc nyiemc zuiz orqc. Yiem naaiv Yopv 31 zaang 33 mingh taux 34, Yopv gorngv, Se gorngv yie bingx yie baamz nyei zuiz hnangv Aa^ndam, zorqv zuiz bingx jienv yie nyei hnyouv, weic zuqc yie gamh nziex zuangx mienh camv, yaac gamh nziex doh zong mienh mangc piex yie, yie ziouc maiv kouv louh, yaac maiv cuotv gaengh ka'ndau. Se orqc, ninh gorngv taux se gorngv ninh zoux dorngc ninh laengz zipv, ninh nyiemc zuiz, tov Ziouv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, zoux dorngc caux mienh muoz-doic, ninh yaac nyiemc zuiz caux mienh muoz-doic. Naaiv aqv, sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh orqc. Nor mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh maaih qangx mbuo haih hungh heic nyei zoux dorngc duqv orqc, mv baac naaic gaax mbuo gorngv, mbuo siepv nyei nyiemc zuiz nyei fai? Mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi nyei tov Ziouv nyiemc zuiz caux Ziouv, tov Ziouv guangc zuiz orqc. Lungh muonz zanc mbuo a'njormh mbuo zaah mangc gaax, ih hnoi nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv, mbuo gorngv nyei waac bun haaix dauh mun hnyouv nyei fai? Maaih haaix nyungc longx mbuo maiv zoux, bun mbuo nyiemc zuiz mbuo Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo, liuz bun mbuo haih zoux horpc Ziouv. Nor mienh muoz-doic, naaiv aqv, Yopv Mbuo buatc orqc, ninh za'gengh nyei sienx Ziouv maiv zeiz gorngv kungx yiem nzuih-baengc gorngv hnangv. Ninh buang zuqc kouv nyei nyungc-nyungc ninh maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx zuqc guaatv njang nzengc, mv baac ninh maiv guangc Ziouv. Liuz nqa'haav Ziouv Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh, gengh nyei ceix fuqv bun ninh camv haic. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sin-fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv, Yie maiv hiuv meih. Meih yaac gorngv, Yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv, Meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zien-zien nyei sienx Ziouv Tin-Hungh, ziex nyungc nyei yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc ndortv, mbuo zuqc guangc, mv baac mbuo laengz gan jienv Ziouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv gan jienv Ziouv mingh, maaih hnoi mbuo oix duqv faaux tin-dorngh caux Ziouv yiem. Yiem wuov tin-dorngh se jauv zungv longc jiem zoux daaih. Naaiv ndongc haaix nzueic, ndongc haaix butv zoih, yiem wuov mv maaih haaix nyungc beiv duqv. Mbuo buatc naaiv Yopv ninh nyei maengc. Yopv da'yietv zaang gorngv taux wuov Yopv naaic benx dauh dongh wuov butv zoih jiex nyei mienh, beiv yiem dongh bung nyei wuov yietc zungv wuov ninh se gauh butv zoih jiex. Mv baac ninh zuqc seix hnyouv nyungc-nyungc zitc nzengc. Naaiv mbuo doqc jienv mingh taux nqa'haav laai nyei maengc ninh duqv Ziouv tipv nzuonx bun ninh gauh camv. Yiem naaiv Yopv 42 zaang gorngv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Yopv setv mueiz nyei hnoi gauh camv. Zinh ndaangc ninh maaih ba'gi yungh 7000 dauh, mv baac ih zanc ninh maaih 14000 dauh. Zinh ndaangc ninh maaih 3000 dauh lorh torh, mv baac ih zanc ninh maaih 6000 dauh. Zinh ndaangc ninh maaih ngongh 500 doix, mv baac ih zanc ninh maaih 1000 doix. Zinh ndaangc ninh maaih 500 doix ngongh, mv baac ih zanc ninh maaih 1000. Zinh ndaangc ninh maaih lorh nyeiz 500 dauh, mv baac ih zanc ninh maaih 1000 dauh. Nor buatc Ziouv Tin-Hungh ceix bun ninh gauh camv jiex. Orqc, mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh sienx wuonv diev duqv taux daauh, wuov dauh duqv njoux hnangv Yopv nor aqv. Ninh maiv guangc Ziouv, ninh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic nyungc-nyungc ndortv nzengc, mv baac ninh souv wuonv yiem Ziouv, ninh aengx duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh aengx gauh camv. Se gorngv ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo sienx wuonv Ziouv, yiem naaiv baamh gen mbuo jomc maiv benx haaix nyungc, mv baac maaih hnoi mbuo yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc-nyungc mbuo maaih nzoih nzengc. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo faix fim, maiv dungx njormh, maiv dungx bun mbuo nyei sienx fim daic mingh. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Se da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx buangh jiex oc. Tin-dorngh maiv kuv yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx, Ziouv duqv buatc. Tin-Hungh zanc-zanc yiem wuov zuov jienv mbuo. Ih zanc mbenc ziangh zipv sienx ninh nyei mienh. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem wuov yie oix baaux nzung ceng Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh mbuo a'hneiv zien njien-youh. Yietc liuz maiv zuqc butv baengc yaac maiv nzauh, weic zuqc wuov mbuo yietc liuz